أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Lesansiel nou intervansion set apremidi, li lor bann manev Faraon. Dan lepok Mousa alayhis salam, ti ena Faraon. Avan Mousa alayhis salam, ti ena bann tiran. Me desann mem ziska de nos jours, aster la, e ziska Kiyamat, paret pou ena Faraon. Me otan dominer ki zot fer, otan rises ki zot amase, exsepte ki zot fini dan dezoner, dan maler, dan destriksion, e zot ena pinision lor later, e ena pinision apre lamor. Azordi, inshallah, nou ena enn ti zefor lor Soura 79, Soura An-Nazi'at, ant verse 15 ziska lafin. Evidaman, li tro long pou nou 20 minit, me selman nou pou dir lesansiel, e kom dabitid, nou pou kit zot, pou zot reflesi. Lakle selman, se lafors ibadat. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fer kone ki nou, dimoun ki ena iman, dimoun ki ena lafwa, nou pa ranport viktwar par nonb, ni par larme, ni par larzan, ni par rises, ni par nanye. Me rezon prinsipal ki nou ranport laviktwar, se kapasite ibadat. Kapasite adorasion Allah Taala. Akoz sa ki nou bizin dir e redir, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, inn anvoy enn larme pou al konbat bann Romin. On dirait kan Mousalman enn, bann Romin wit, 10. Letan larme pe sorti, Umar ibn Khattab interpel so komandan, li dir li, get to larme, ena tigit, lennmi ena boukou, me selman gete Saki pa fer namaz, pa amenn ar twa. Tigit, wi, me pou amenn saki pa fer namaz ar twa, tigit la osi pou vinn pli tigit sa kou la. Pa fie lor nomb, met lor ibadat. Parmi bann kiksoz ki Allah Taala inn kasiet dan konesans profitab, inn kasiet Laylatul Qadr. Apre, li ant, kouma nou kone, dernie 10, bann lanwit inper. Me selman, Allah Taala inn fer kone dan hadis otantik ki pena enn nwit ki pase, except nwit depi 1 Muharram ziska dernie zour Zilhaj. Pena enn nwit ki pase, excepte dan dernie tier sa lanwit la, nou dir ver le 2 er dimatin ziska Fajar, excepte ki li, Allah Taala, dan so manier prop pou li, li desann lor lesiel de later e li dimande, kisannla ki pe dimann mwa ki ete, mo akord li. Dan lobeisans. Aster la, bann faraon andikape ki ena dan nou lepok, li dir, li pou pran tou, tou pou li, li pe diriz tou. Me sa, bann komik Plaza sa. Pa gagn rol pou fer komik osi sa. Parski dan dimoun ki ena iman, bann ki mor, bann ki mor, ki gagn shahada, pou al dan Jannat. Dan dimoun ki pena lafwa, bann ki mor, gagn pinision lor later e gagn pinision dan lodela. Ena anviron 60 000, bien pre 60 000 dimoun fini touye Palestinn, Gaza. Dan sa 60 000 la, 65 %, plis ki lamwatie, 65 % fam, zanfan. Dan sa bann fam, zanfan la, pena zis mousalman, ena kretien osi. Selman, kretien amenn rol sourd li, lor sa size la. Me selman pena pli sourd ki selwi ki pa anvi tande. Enn sourd, li sourd. Enn lot ki tande, me li amenn rol sourd, sa, ou met kanon ant so de lizie osi, ou tire, pa pou tande li. Selman, Allah Taala pa prese ar personn, non. Allah Taala zame inn prese ar personn, li. Li pa prese aster la, e li paret pa pou prese osi, inshallah. Get ki kalite dife pe pran dan Izrael, ki bizin met tor lor dimoun, dir dimoun ki met sa dife la. Dimoun met dife koumsa, sinpleman pa le aksepte ki Allah Taala pe, on va dire, koumans atrape. Pa ankor atrape, me koumans atrape. Dan sak avek nou, si nou gagn letan. Soura 79, apartir verse 15. 15. هل أتاك حديث موسى, twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski to'nn gagn nouvel Mousa alayhi salam, li mem ki ti anvoye lor pep Zwif sa? إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى, kan Allah Taala ti apel li dan vale sakre Touwa. اذهب إلى فرعون, al ver Faraon, tousel, ou alor li avek so frer. Pena gran, gran larme pou pran sa. Parski bann komik Plaza sa, bann bizin kasiet deryer miray pou tir kout kanon. E sa ki pou mor osi, mor enn sel kou sa. Pa pou mor de fwa sa. إنه طغى, li'nn depas limit. Lerla, savedir kan depas limit la, la limit ki Allah Taala kone, lerla ki anvoye. فقل هل لك إلى أن تزكى, dir li, dimann li, dimann Faraon, eski to le gagn propte, gagn pirifikasion? وأهديك إلى ربك فتخشى, e mo gid twa ver to Segner Allah, e to gagn lakrint neseser. فأراه الآية الكبرى. E Mousa alayhi salam, inn montre Faraon bann pli gran sign, bann mirak. فكذب وعصى. Me Faraon, li'nn demanti e li dezobeir. Me dezobeir koumsi to kontan. Si to pou dezobeir pandan 10 zour, to pou kapav dezobeir plis ki 12 er tan? Si to pou dezobeir pandan leswar, eski to kapav dezobeir plis ki 12 er tan? Si to pou dezobeir toulezour konplet, to pou kapav dezobeir plis ki 24 er tan? Si to pou dezobeir net to lavi, to kapav apre to lamor to dezobeir mem? Gran kiksoz ki ena la. Mo ena avion, mo ena avion personel. Ena bann meb, bann sez, sipa ki ete, bann pies lor. E saki pa lor osi, pintire, lapintir lor. Sa enn zafer, enn maladi extra sa. Mo espere ki dan Moris nou pa gagn sa maladi la pou nou bann masjid. Parski bizin gagn kouler lor. Be lerla ki arive la? Kan dimoun la gagn kouler lor, miray lor, kouler lor, vantilater kouler lor, mikro kouler lor, be lerla so namaz vinn pli bon? Ah bon, inn met sa pou bann dimoun rakonte. Be, les bann dimoun rakonte, bann dimoun la zot, gramatin zot leve, zot bwar inbesilite. Midi zot manze, zot manz inbesilite. Tanto zot manze, zot remanz inbesilite ankor, zot al depans zot ti kas pou zot vinn rakonte. E, tou ki sa bann batiman la, sa, tou kouler lor. Bel zafer. Bel progre zot fer. E bann manze ki servi nou sa, bann pla la kouler lor. Bel zafer. Me ena bann gran de se mond, li, li ti a oule ki so toilet lor, so bide lor, so lavabo lor. Me finalman, ki arive? Si ou a dire enn kikenn fer so lekor vinn lor, li mor, anter li koumsa, li rant dan kabar, boutouk malediksion li. Take my word for it. Parski nou moutouk, nou vinn manz laser, laser pouri. To amenn lor, nou ki nou fer? Plito to pran to kadav, to ale. Bann inbesilite ki'nn koumanse, fode pa ki nou persiste ladan, nou. Dan sa ki swiv. ثم أدبر يسعى, li kite lor vites, li kit Mousa. Pena argiman. Pena argiman, kite ale. فحشر فنادى. Li rasanble bann pli gran longanis ki ena. E li fer lapel. فقال, e bien ki li dir, أنا ربكم الأعلى. Mwa, mo zot pli gran Segner. Allah Taala les li dir sa. Allah Taala les li dir sa. E lanfer bizin gagn realizasion. Dan lanfer, sak fwa ki enn siplisie so lapo fini, pou redonn li lot lapo, pou li gout, Allah apel sa koumsa, pou li gout pinision. Pena abitie ar pinision lanfer. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Dan tou sala, ena leson pou bann dimoun ki ena lakrint d'Allah. Manev Faraon. Parski ninport ki to fer aster la la, e dan bann zour ki pou swiv, to kalkil pou to vinn egal ar Faraon ki ti dan lepok Mousa alayhi salam. Me li, nou koz zis Lezip. Lezip la net, pou li bizin dir. Twa to pe flate, to dir, mo ena avion personel. Avion personel, be avion ki bann komin de mortel servi pou al fer komers, bann 747, tousala, e ki kantite plas ena? Twa to avion personel ena 47 plas. E sa osi, to bizin swazir ki dimoun to met ladan, to telman swazir ki to pa gagn personn. Me ki serti? Mo vinn dir ou, mo ena enn loto, mo ena enn loto, sa loto la, li vo 10 milion. Loto la vo 10 milion. Swiv sa bien, extra fasil. Selman, li dan garaz, ferme. Me loto la, avek enn gro ros, parey. Si enn manev Faraon vinn dir kikenn parmi nou la, li dibout divan nou la, li dir, "Ala mo lakle avion, kisannla oule pran sa?" Si enn kikenn lev lame pran sa, me sa pli gran idio ki ena sa. Me to pa konn pilot li, to pena pilot, to pena larzan pou met so karbiran, me to fer sa. Li pou pou twa parey kouma enn bake vid. Selman li, li bizin al rann repons, al rann kont pou sa. Si to pran sa li, to bizin al rann kont twa. Pli boukou enn manev Faraon ena, pli boukou li bizin rann repons. Akoz sa ki nou dir, enn dimoun ki pov me li zenere, li pli ris, li pli ris ki enn vantar pe bwar, pe manz lor gramatin, gramatin ziska swar. اذكروا الله يا إخوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Enn dimoun, li kapav feb, li kapav pov, me letan enn lot fer domine ar li, fode pa ki li prezante kom pov, kom feb. Li bizin met ar li kare kare. Mo pe diboute la, to kraz mo kor prefere, tann bien, hein? To kraz mo kor prefere, me pa pral koumsa sa. Mo bizin dir twa pa kraz mo kor, e si to persiste, mo bizin sanz to kas. Mem si to donn mwa 2000 roupi, to pran 10 sou pistas, mo bizin rann twa leres, parski pou twa sa, pa pou mwa. Pa enn tiran pe rod fer dominer, lerla lot la la prezant li fey zoliv. Me li fini kone to enn poul dan kazot. La, wildfire, dife sovaz, pe pran avion, gaz, pa koz kamion ponpie. Sa bann kamion fini fer riye, sa bann kamion la, vizavi sa dife la. La, Palestinn ki ankor soufer, e depi konbien bann ane pe soufer ar Zwif, ki li fer? Li dir, mo dakor pou vinn ed twa. Vinn ed twa ki? Ar tegn dife. Ar ki pou tegn? Ar revolver dilo. Mo donn plas pou al fer boufon. Sa kantite boufi, li finn fer ta boufi la. Aster to fer boufon. Me tou bouf pou fini. Letan bann zanfan al lekol, kouma koumanse A, pena B, vinn C. Parski B la, la boufi laba la. Tro boukou boufon, tro boukou boufi. Letan ariv lor O, sote, pena. On dirait kouma bann fos sante pou gagn letan, kriye M A. Letan bann zanfan lekol koumans par B direk, pena A, tou inn fini. La inn fini kone la. Lalmagn an premie. Inn fini dir, enn parmi bann meyer manze, se bred bouroum. Si mwa, mo ena diri rasion, bred bouroum avek satini koko, mo ena dezene, dine, deser tou. Pena retous. Parski dan satini koko la, ena tou ladan. Ena tamarin, ena koko, me ki to pou rode ankor? To'nn fini manz diri, to'nn fini gagn bred bouroum, to'nn fini gagn deser ris koumsa. Me savedir, to'nn rakas, to pe rod manz dimoun, sa kou la. Allah Taala pa prese ar personn li. Me kan inn ariv ler pou pas kart, pena enn fraksion segonn espere, pena enn fraksion segonn avan. Bann anz pas kot Ibrahim alayhis salam, Koran. Zot anons li ki li pou gagn enn, so madam pou gagn zanfan. Alor, li ena enn avanse e tou sa. Sa extraordiner, bann la dir, pa tro drol, kapasite Allah. Selman li panse, li, enn group anz, omwin trwa. Omwin trwa. Parski si ti de, ti pou ena sign dan Koran. Si ti enn, ti pou ena sign. Ena sign period, nou dir zis trwa, kapav plis. Li kalkile deranzman, deranzman trwa anz, on dirait, pou vinn zis dir mwa, mo pou ena enn zanfan. Li dimann zot, "فما خطبكم أيها المرسلون؟" Zot bann anvwaye, ki rezon zot inn anvoye, Allah inn anvoy zot? Bann la dir, Allah Taala inn anvoy nou lor pep Lout, LGBT. To prese ar zot la? Pa prese. Lor pep Lout. Ibrahim alayhis salam dir zot, "إن فيها لوطا." Ena Lout parmi zot. Lout, neve Ibrahim alayhis salam, sa li profet Allah Taala. Bann anz la dir li, "Nou, nou pli kone kisannla ki ena parmi zot. Nou pou sov Lout." Koran, hein? Nou pou sov Lout avek bann ki avek li dan Koran, selman so madam non, so madam kafir, pou mor ansam ar bann la. Letan pinision la vini, premie kou, bann peser la, inn trouve ena nouvo dimoun. Ena nouvo dimoun ki'nn vini kot Lout, alor bizin gagn sa bann la pou relasion intim e moral. Parski leres tou inn konn tou. Tou inn konn tou. Kalkile perversion, kalite sa. Lout pe trakase, bann la inn konsol li, bann la dir li, ale dan Koran, sa inn gete. Al rod li dan Koran. إن موعدهم الصبح. Zot randevou, zot ler, se gramatin. Bann anz la dir. Pa avan, savedir. Avan nou. إن موعدهم الصبح. Apre sa, bann anz dir, "أليس الصبح بقريب؟" Pa pre pou gramatin la? Savedir ploye ale, papa. Pei, so lao pou vinn anba, so anba pou vinn lao. Sa enn manier Faraon li, tou pei ki pa pou li, pou vinn pou li. So lakaz, li pa pe kapav dirize. So lekor, li pena kontrol. Li pou pran pei ki pa pou li. Allah Taala apresie sa? Non. Selman, dimoun ki ena iman, fode li konn lakaz Allah. Fode ki asar plin parey kouma Jumma. Tan ki ou pa trouv sa, savedir dega lwin, ou pe apel li, "Misie Dega, Misie Dega, vinn lor mwa." Ena pli inbesil ki sa? Franse dir, "Plus con que ça, tu meurs." Nou dimann Allah Taala dwa ki li pardonn nou tou nou bann pese e li donn nou Jannat al-Firdaus. Pou nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-Wasila. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kolekt a laport de lamoske pou masjid, donn zenerezman.